La niebla se enredaba como un velo fantasmal alrededor de las cumbres eternamente heladas, de las montañas de hielo eterno. Un reino olvidado donde los lobos ancestrales reinaban sobre territorios malditos por antiguas maldiciones. El viento aullaba a través de los cañones resonantes, llevando ecos de espíritus que susurraban secretos en las piedras erosionadas por el tiempo. En el corazón de este dominio salvaje se erguía la fortaleza de Luna Plateada, una imponente estructura de piedra negra y torres puntiagudas que perforaban el cielo plomizo, custodiada por colosos de hielo que dormían bajo las capas de nieve perpetua. Aquí, el Pack de los Reyes Alfa gobernaba con puño de hierro y colmillos afilados, un linaje de sangre pura que había forjado alianzas con la luna misma para mantener el equilibrio entre la bestia y el hombre. El Ara se movía como una sombra entre las cocinas subterráneas de la fortaleza, sus manos temblorosas amasando la harina para el pan ritual de la luna llena. Era una omega de bajo rango, nacida en las afueras del Pack, hija de exiliados que habían desafiado las leyes ancestrales al unirse fuera de la jerarquía. Sus ojos, de un verde profundo como los bosques ocultos en las grietas de las montañas, reflejaban un mundo interior de anhelos reprimidos. A sus 23 inviernos, el Ara había aprendido a ocultar su fuego bajo capas de sumisión, el cabello negro recogido en una trenza áspera, la ropa raída que la hacía invisible entre los sirvientes. Pero en las noches de luna alta, cuando el aullido colectivo del Pack rasgaba el silencio, sentía un tirón en su sangre, un llamado que no podía ignorar. Era el vínculo de la luna, el lazo invisible que unía a los lobos, pero para ella siempre había sido una maldición, un recordatorio de su lugar en la cadena. Al fondo, observada pero nunca tocada. Esa noche, el aire estaba cargado de anticipación. La luna llena se alzaba como un ojo plateado sobre los plateos helados, bañando la fortaleza en una luz etérea que hacía brillar las runas grabadas en las murallas. El rey Alfa, Thorn, había convocado a la corte para el Consejo de la Sangre, un ritual donde se sellaban alianzas y se juzgaban traiciones. Thorn era una leyenda viva, alto y fornido, con hombros anchos que parecían tallados en la misma roca de las montañas, su cabello oscuro cayendo en ondas salvajes hasta los hombros. Sus ojos, de un ámbar ardiente, podían congelar a un guerrero con una sola mirada o encender un fuego que devoraba todo a su paso. Como descendiente directo de los primeros alfas, Thorn gobernaba con una mezcla de ferocidad y sabiduría ancestral, pero su reino estaba al borde del caos. Rumores de una rebelión en las fronteras orientales, liderada por un beta ambicioso llamado Draven, amenazaban con romper el delicado equilibrio del Pack. El Ara no pertenecía a ese mundo de poder y colmillos. Su tarea era simple: servir el hidromiel en las copas de plata durante el consejo, manteniéndose en las sombras. Pero mientras subía las escaleras de piedra tallada, con una bandeja temblando en sus manos, sintió un escalofrío que no provenía del frío. El aroma del rey, una mezcla embriagadora de pino helado, tierra húmeda y algo primal, como el rugido de una tormenta, la envolvió antes de que lo viera. Su corazón latió con fuerza traicionándola. ¿Por qué él? ¿Por qué el Alfa Supremo, el hombre que podía reclamar cualquier hembra con una sola orden, despertaba en ella un deseo que la aterrorizaba? El gran salón estaba iluminado por antorchas que proyectaban sombras danzantes sobre tapices bordados con escenas de batallas lunares y uniones prohibidas. Los betas y gamas se arrodillaban en filas, sus cuerpos tensos bajo las pieles de lobo. Thorn ocupaba el trono de hueso de colmillo, una reliquia de sus ancestros, con una capa de piel negra cayendo sobre sus hombros. Su presencia era magnética, un aura de dominio que hacía que el aire vibrara. El Ara se acercó con la cabeza gacha, vertiendo el hidromiel en su copa. Sus dedos rozaron accidentalmente los de él al retirar la jarra, un toque fugaz que envió una corriente eléctrica a través de su piel. «Cuidadosa, Omega», gruñó Thorn, su voz un ronroneo grave que resonó en el salón silencioso. Sus ojos ámbar se clavaron en ella, perforando su fachada de sumisión. Por un instante, el mundo se redujo a ese contacto, el calor de su piel contra el frío de la copa.
el pulso acelerado en su garganta. Elara retrocedió, murmurando una disculpa, pero no antes de que él inhalara profundamente, como si captara su esencia. «Mía», pensó ella en pánico, recordando las leyendas de los lazos de apareamiento, esos vínculos inescapables que el destino tejía bajo la luna. Pero un alfa como Thorn no se unía a una omega desechada. Las leyes del pack lo prohibían, so pena de exilio o peor. Ella era nadie, marcada por la vergüenza de su linaje, mientras que él era el rey que portaba el peso de un reino al borde del abismo. Mientras el consejo comenzaba, con voces elevadas discutiendo la amenaza de Draven, un traidor que buscaba derrocar a Thorn por una antigua afrenta de sangre, Elara se escabulló a los pasillos exteriores. El viento azotaba su rostro, carriendo copos de nieve que se derretían en sus mejillas calientes. Apoyada contra una columna de hielo, dejó que las lágrimas fluyeran. ¿Cómo podía desearlo tanto? Era un fuego que la consumiría, un secreto que la destruiría si salía a la luz. En las profundidades de las montañas, donde los espíritus susurraban promesas de pasión prohibida, Elara sintió el primer tirón del destino, un aullido lejano que respondía al suyo propio, enterrado en su alma. Pero en la fortaleza, Thorn no podía concentrarse. El aroma de la omega persistía en su mente, un elixir que despertaba a la bestia en su interior. ¿Quién era ella? ¿Por qué su sangre cantaba con la suya? El consejo proseguía, pero sus pensamientos vagaban hacia las sombras, hacia la mujer que había tocado sin pretenderlo, encendiendo un deseo que amenazaba con romper todas las cadenas de su corona. La noche se profundizaba, y con ella, las sombras de la traición se alargaban. Draven acechaba en las fronteras, y Elara, sin saberlo, era la clave de un lazo que podía salvar o condenar al rey. El frío de las montañas no era nada comparado con el ardor que comenzaba a arder en sus venas. La nieve caía en copos densos y silenciosos sobre las murallas de la fortaleza de luna plateada, amortiguando los ecos del consejo que aún resonaban en el gran salón. El viento ululante de las montañas de hielo eterno azotaba los pasillos exteriores, llevando consigo el aroma salado de la tormenta inminente que se cernía sobre los cañones resonantes. Elara se acurrucó en un rincón sombreado, su aliento formando nubes efímeras en el aire gélido. Sus mejillas ardían a pesar del frío, y el roce accidental de los dedos de Thorn aún latía en su piel como una marca invisible. ¿Cómo podía un toque tan breve encender tal caos en su interior? Era una omega desechada, una sombra en el pack, y él era el sol que gobernaba las noches eternas. Se levantó con piernas temblorosas, ajustando la bandeja vacía contra su pecho como un escudo. Debía regresar a las cocinas subterráneas, donde el calor de los hornos y el bullicio de los sirvientes la ocultarían de nuevo. Pero al doblar una esquina, el pasillo se abrió a un balcón helado que dominaba el valle maldito. Abajo, las luces parpadeantes de las hogueras fronterizas marcaban el territorio del pack, pero más allá, en la oscuridad de los bosques nevados, se rumoreaba que Draven reunía a los descontentos. Elara había oído susurros. El beta ambicioso, con su cicatriz plateada cruzando el rostro, juraba venganza por una humillación antigua, cuando Thorn lo había despojado de su rango por desafiar una unión real. La rebelión no era solo poder, era sangre, un rencor que se filtraba como veneno en las venas del reino. Un crujido de botas sobre la nieve la hizo girar en pánico. Allí estaba él, Thorn, emergiendo de las sombras como un depredador. Su capa de piel negra ondeaba con el viento, y sus ojos ámbar brillaban con una intensidad que cortaba la niebla. No llevaba guardia, era el rey, y su mera presencia imponía obediencia. Elara se arrodilló instintivamente, el corazón martilleando contra sus costillas. «Mi señor», murmuró, la voz apenas un hilo. «Levántate», ordenó él, su tono grave como el trueno lejano. Extendió una mano enguantada y ella dudó antes de tomarla. Su agarre era firme, cálido a través del cuero, y la levantó con facilidad, como si no pesara más que una hoja de nieve. Estaban demasiado cerca ahora. El aroma de él, pino helado y tormenta primal,
envolviéndola de nuevo, haciendo que sus rodillas flaquearan. Thorn la escudriñó, su mirada descendiendo por su rostro arrebolado hasta la curva de su cuello expuesto. «Tu nombre», exigió, no como una pregunta, sino como un decreto. «Elara, mi rey», susurró ella, bajando los ojos al suelo nevado. El viento azotó su trenza, liberando mechones negros que danzaron alrededor de su rostro. Sentía el pulso en su garganta, expuesto, vulnerable. Las leyes del Pack dictaban que una Omega no mirara directamente al Alfa, pero algo en su interior se rebelaba, un fuego que lamía las cadenas de su sumisión. Thorn inhaló profundamente, y un gruñido bajo escapó de su pecho, reverberando en el aire frío. «Hueles a bosque prohibido, a algo que no debería estar aquí». Sus palabras eran un ronroneo peligroso, cargado de curiosidad y algo más oscuro, más primal. Soltó su mano, pero no se apartó. En cambio, se inclinó ligeramente, su aliento cálido rozando su oreja. «Dime, Omega, ¿por qué tiemblas? No es solo el frío de estas montañas». Elara tragó saliva, el deseo y el terror entrelazándose en su vientre como raíces de un árbol antiguo. Quería huir, desaparecer en las cocinas como la sirvienta invisible que era, pero sus pies se negaban a moverse. «Porque tú», pensó, pero las palabras se atoraron en su garganta. En su lugar murmuró, «El consejo. Debe continuar, mi señor. No soy digna de su tiempo». Él rió, un sonido bajo y áspero que envió escalofríos por su espina dorsal. «El consejo puede esperar. Draven acecha en las sombras y mi mente se distrae con enigmas como tú». Thorn levantó su mentón con un dedo, obligándola a mirarlo. Sus ojos ámbar perforaban los de ella, verdes como las profundidades ocultas de los valles malditos. En ese instante, el mundo se desvaneció. La nieve, el viento, la amenaza de la rebelión. Solo quedaban ellos, dos fuerzas opuestas atraídas por un lazo invisible, tejido por la luna que observaba desde lo alto. Elara sintió el tirón en su sangre, el llamado del apareamiento que las leyendas describían como una fiebre incurable. Su linaje exiliado la había marcado como indigna, pero el destino no conocía jerarquías. Lágrimas de frustración picaron en sus ojos. «Tengo miedo», confesó la voz quebrada, «miedo de este lugar, de las sombras que se acercan, y de lo que siento». Thorn frunció el ceño, su pulgar rozando su mandíbula con una ternura inesperada. «El miedo es el arma de los débiles, Elara, pero tú ardes con algo más. Dime qué es». Su voz se volvió un susurro ronco, cargado de una promesa que hacía que su piel hormigueara. Ella dudó, el corazón latiendo con fuerza. El aroma de él la embriagaba, despertando anhelos reprimidos durante años de sumisión. «Tengo miedo de cuánto lo deseo», susurró finalmente, las palabras escapando como un secreto liberado al viento. Su rostro enrojeció y trató de apartar la mirada, pero él sostuvo su mentón con firmeza. El rey Alfa la miró con una intensidad que la dejó sin aliento, sus ojos ámbar oscureciéndose con un hambre primitiva. «Muéstramelo», dijo, su voz un gruñido suave que vibró en el espacio entre ellos. No era una orden cruel, sino una invitación cargada de fuego, un desafío que rompía las barreras del Pack. Su mano se deslizó a su nuca, atrayéndola más cerca, hasta que sus labios estuvieron a un suspiro de distancia. El frío de la nieve contrastaba con el calor que emanaba de su cuerpo, y Elara sintió que su resistencia se derretía como el hielo bajo el sol. Pero un aullido lejano rompió el hechizo. El grito de un centinela en las murallas, alertando de sombras moviéndose en el bosque. Thorn maldijo en voz baja, soltándola con reticencia. «La rebelión no espera», gruñó, su expresión endureciéndose como la roca de las montañas. «Quédate cerca, Elara. Este lazo. Lo exploraremos, pero por ahora el deber me reclama». Ella asintió, aturdida, mientras él se alejaba hacia el salón, su silueta recortada contra la luna plateada. El viento aulló de nuevo,
carrying el eco de espíritus que susurraban advertencias. Elara se apoyó en la barandilla, el corazón aún acelerado. Había cruzado una línea invisible, y ahora el deseo ardía como una llama en la tormenta. Draven podía amenazar el reino, pero el verdadero peligro acechaba en su interior, un anhelo que podía unirla al rey o destruirlos a ambos. En las profundidades de la fortaleza, los betas se reunían, susurrando sobre la debilidad del alfa distraído por una omega. La noche se cerraba, y con ella las redes de traición se tensaban, listas para atrapar a los desprevenidos. Elara regresó a las sombras, pero ya nada era igual. El fuego que Thorn había encendido la consumiría, o la transformaría en algo más fuerte que el hielo eterno. La tormenta se desató con furia sobre las montañas de hielo eterno, azotando las murallas de la fortaleza de luna plateada con ráfagas de nieve que cegaban incluso a los ojos lobunos más agudos. El aullido de los vientos resonaba en los cañones como lamentos de ancestros enfurecidos, mientras los centinelas corrían por los parapetos, sus antorchas parpadeando como estrellas agonizantes. Thorn irrumpió en el gran salón, su capa empapada chorreando agua helada sobre el suelo de piedra, donde los betas aún debatían con voces tensas. El aroma de la rebelión flotaba en el aire, mezclado con el hedor de la traición. Draven había enviado exploradores, sombras que se escabullían entre los bosques nevados para probar las defensas del Pack. «Informadme», exigió Thorn, su voz un trueno que silenció el salón. Se sentó en el trono de hueso de colmillo, pero su mente vagaba, atrapada en el calor de la confesión de Elara. «Muéstramelo», había dicho, y ahora esas palabras ardían en su sangre como veneno dulce. ¿Qué había desatado en esa omega? Su aroma persistía en su piel, un elixir que lo distraía de la amenaza inminente, un beta fornido, con cicatrices de batallas pasadas cruzando su pecho, se adelantó. «Mi rey, avistamientos en el Valle Maldito. 3 figuras, oliendo a lealtad dividida. Podrían ser de Draven, probando nuestras fronteras antes del asalto principal». El beta inclinó la cabeza, pero sus ojos ámbar evitaron los de Thorn, un gesto sutil de duda que no pasó desapercibido. Thorn gruñó, sus colmillos asomando en una mueca de furia. «Reunid a los gamas. Reforzad las patrullas. Si Draven cree que puede morder sin consecuencias, le arrancaré la garganta yo mismo». Sus órdenes fueron precisas, nacidas de años de liderazgo forjado en la nieve y la sangre. Pero mientras los guerreros se dispersaban, Thorn sintió un tirón en su interior, un lazo que lo anclaba a la omega. Las leyes ancestrales del Pack prohibían uniones desiguales. Un alfa con una omega exiliada era un escándalo que podía fracturar alianzas, invitar a la debilidad. Sin embargo, el destino no preguntaba por rangos, tejía sus hilos en la oscuridad de la luna. Fuera del salón, Elara descendió las escaleras empedradas hacia las cocinas subterráneas, su cuerpo aún temblando por el encuentro en el balcón. El calor de los hornos la envolvió como un abrazo áspero, pero no disipaba el fuego que Thorn había encendido. Sus manos, manchadas de harina, amasaban la masa con furia contenida, mientras las otras sirvientas cuchicheaban sobre la alerta. «Draven ataca», murmuraban, sus voces un eco de miedo en las paredes húmedas. Elara las ignoró, pero su mente era un torbellino. El roce de su pulgar en su mandíbula, el susurro ronco que prometía mostrarle lo que era ser deseada. «Tengo miedo de cuánto lo deseo», había confesado, y él no la había rechazado. Al contrario, la había mirado como si fuera la única llama en la tormenta. Una sirvienta mayor, con el rostro surcado por arrugas como grietas en el hielo, se acercó y le tocó el hombro. «Cuidado, niña. El rey te miró en el consejo. No tientes al destino. Las omegas como nosotras somos presas, no presas». Sus palabras eran un aviso, teñidas de la amargura de años, sirviendo en las sombras. Elara asintió, pero en su interior el deseo se enraizaba más profundo, un anhelo que desafiaba las cadenas de su linaje exiliado. Sus padres habían sido desterrados por un amor prohibido, y ella cargaba esa maldición como una marca invisible. ¿Podría ella romper el ciclo, o sería su perdición? La noche avanzó.
y cuando el bullicio de las cocinas se aquietó, Elara se escabulló hacia los jardines interiores, un oasis oculto bajo un techo de cristal empañado por el hielo. Allí, entre arbustos de bayas plateadas y fuentes congeladas, buscaba soledad para calmar su pulso acelerado. La luna filtraba su luz a través de la tormenta, proyectando sombras alargadas que bailaban como espíritus inquietos. Se sentó en un banco de piedra, abrazándose las rodillas, y dejó que las lágrimas fluyeran. El frío mordía su piel, pero era el vacío en su pecho lo que dolía más, un vacío que solo el rey parecía capaz de llenar. Un rumor de pasos la alertó. Levantó la vista y allí estaba él de nuevo, Thorn, como si el lazo los hubiera invocado mutuamente. Su armadura ligera de cuero reforzado crujía con cada movimiento, y gotas de nieve derretida perlaban su cabello oscuro. «No puedes esconderte de mí, Elara», dijo su voz un murmullo grave que cortaba el silencio. Se acercó con pasos deliberados, su presencia llenando el espacio como una marea inevitable. Ella se puso de pie, el corazón latiendo con fuerza. «Mi rey, no debería...» «Las leyes», balbuceó, pero sus ojos traicioneros se clavaron en los de él, verdes encontrando ámbar en un desafío silencioso. Thorn acortó la distancia, su mano alzándose para rozar su mejilla. El toque fue eléctrico, enviando ondas de calor a través de su cuerpo. Las leyes son cadenas forjadas por hombres, no por la luna, y la luna nos ha unido, Omega. Siento tu deseo como el mío propio, un fuego que quema más que cualquier tormenta. Inclinó la cabeza, su aliento cálido contra su cuello, inhalando su esencia, jazmín salvaje mezclado con el dulzor de la sumisión rota. Elara tembló, sus manos aferrándose a su capa como anclas. «Pero Draven, el Pack, si nos ven», susurró, el miedo y el anhelo entrelazándose en su voz. Él la atrajo más cerca, su pecho firme contra el de ella, y por un instante, el mundo se redujo a ese contacto. El latido sincronizado de sus corazones, el aroma primal que los envolvía. «Que vengan», gruñó Thorn, su boca rozando la curva de su oreja. «Te deseo, Elara, no como una posesión, sino como el aire que respiro en estas montañas asfixiantes. Muéstrame tu miedo, y yo te mostraré cómo transformarlo en fuerza». Sus labios capturaron los de ella en un beso feroz, hambriento, que borró las barreras del rango. Elara se rindió, sus dedos enredándose en su cabello, respondiendo con una pasión que había reprimido toda su vida. El beso era un juramento silencioso, un lazo que se forjaba en la oscuridad, ignorando las sombras de la traición que se cernían fuera. Pero el idilio se quebró con un grito distante. Un guardia herido, arrastrado desde las murallas. Thorn se apartó con reticencia, sus ojos oscurecidos por la lujuria y la rabia. «Quédate aquí», ordenó su voz ronca. «Esto no ha terminado». Se alejó, dejando a Elara jadeante, con los labios hinchados y el alma en llamas. Sola de nuevo, ella se tocó los labios, el sabor de él persistiendo como una promesa. La rebelión de Draven era una amenaza real, pero el verdadero peligro era este deseo que los consumía. En las profundidades de la fortaleza, un beta leal a Draven observaba desde las sombras, susurrando planes que podían romper el Pack. Elara no lo sabía, pero su unión con el rey acababa de encender una mecha que amenazaba con devorar todo: lealtades, secretos y el frágil equilibrio de las montañas eternas. La noche se cerraba, y con ella, el destino tejía sus hilos más oscuros. La tormenta rugía con saña sobre la fortaleza de luna plateada, sus vientos aullando como bestias enfurecidas que arañaban las torres de piedra negra. Copos de nieve se arremolinaban en espirales furiosas, cegando los parapetos donde los centinelas luchaban por mantener la vigilancia. El guardia herido yacía en el suelo del gran salón, su cuerpo maltrecho envuelto en pieles empapadas, la sangre tiñendo la nieve derretida que goteaba de sus heridas. Thorn se arrodilló junto a él, sus manos firmes presionando el torso lacerado del hombre, mientras el sanador del Pack murmuraba incantaciones ancestrales sobre la carne rasgada.
El aroma metálico de la sangre se mezclaba con el hedor de la traición, un recordatorio punzante de que Draven no era solo un rumor lejano. «Habla», ordenó Thorn, su voz un gruñido bajo que cortaba el caos del salón. Sus ojos ámbar brillaban con furia contenida, pero debajo latía la distracción, el eco del beso con Elara quemando en sus labios como una marca fresca. El guardia jadeó, sus colmillos entreabiertos en un gemido de dolor. Sombras. En el bosque oriental, mi rey. Llevaban el emblema de la cicatriz plateada. Me emboscaron. Dijeron que el alfa se debilita por una omega indigna. Las palabras se escaparon en un susurro ahogado, y el hombre tosió sangre, sus ojos vidriosos fijos en Thorn. El rey sintió un nudo en el estómago, no solo por la herida del guardia, sino por la semilla de duda que Draven sembraba. ¿Ya circulaban los rumores? Su unión con Elara era un secreto frágil, pero en un pack donde las lealtades se forjaban en sangre y se rompían en susurros, nada permanecía oculto por mucho tiempo. Thorn despidió al sanador con un gesto brusco y se puso de pie, su capa chorreando agua helada. «Reforzad las murallas. Nadie entra ni sale sin mi orden. Y vigilad a los betas. La traición huele a miedo». Mientras los guerreros se dispersaban, Thorn se escabulló por un pasillo lateral, su mente un torbellino de deber y deseo. El lazo con Elara tiraba de él como una cadena invisible, un llamado primal que desafiaba las leyes ancestrales. No podía ignorarlo, era como si la luna misma hubiera tejido sus destinos en las telarañas de hielo de las montañas. Pero el reino pendía de un hilo. Draven, con su rencor por la humillación de años atrás, cuando Thorn lo había exiliado por intentar reclamar una unión real que no le correspondía, reunía fuerzas en los valles malditos. Si el pack se dividía, la fortaleza caería, y con ella todo lo que Thorn había protegido. En los jardines interiores, Elara se acurrucó en el banco de piedra, el frío del cristal empañado filtrándose a través de su ropa raída. Sus labios aún palpitaban con el sabor de Thorn, salado, salvaje, como la tormenta que azotaba afuera. El beso había sido un incendio, un momento en que las barreras de su sumisión se habían resquebrajado, revelando el fuego que ardía en su interior. Pero ahora, sola bajo la luz plateada que se colaba a través de la nieve, el miedo regresaba como una marea helada. ¿Qué había hecho? Una omega como ella, marcada por el exilio de sus padres, no podía aspirar al rey. Las leyendas hablaban de lazos de apareamiento que unían almas, pero también de castigos, exilio eterno o peor, la ruptura del pack en guerras fratricidas. Un crujido en la grava la hizo erguirse, el corazón acelerado. No era Thorn, era la sirvienta mayor, con su rostro arrugado como corteza de árbol antiguo, emergiendo de las sombras con una linterna temblorosa. Sus ojos, opacos por años de servicio, se clavaron en Elara con una mezcla de lástima y advertencia. «Niña, ¿qué haces aquí? La alerta ha sonado. Draven muerde en las fronteras. Y tú, olés a problemas». La mujer se acercó, olfateando el aire con suspicacia lobuna. «El rey, su aroma está en ti. ¿Has perdido la cabeza? Las omegas no jugamos con alfas. Nos queman y nos desechan como leña vieja». Elara se sonrojó, bajando la vista al suelo cubierto de bayas congeladas. «No es un juego», murmuró, su voz temblorosa pero firme por primera vez. «Siento algo, un tirón en la sangre. No puedo explicarlo». La sirvienta soltó una risa amarga, sentándose a su lado con un suspiro pesado. «El lazo de la luna, ¿eh? Lo conocí una vez, en mi juventud. Un beta prometedor, ojos como los tuyos. Pero las leyes nos separaron. Él ascendió, yo quedé en las sombras. Ahora con Draven al acecho, un escándalo como el tuyo podría romper el pack. El rey es fuerte, pero distraído, vulnerable. Y tú, con tu linaje exiliado, serías la excusa perfecta para los traidores». Las palabras calaron hondo, avivando el conflicto en el pecho de Elara. Quería a Thorn con una intensidad que la aterrorizaba, un deseo que hacía que su piel hormigueara solo con recordarlo.
pero el peso de su herencia, padres desterrados por un amor que desafió la jerarquía, la hacía dudar. ¿Era esto redención o ruina? Lágrimas heladas rodaron por sus mejillas y se abrazó las rodillas, el frío de los jardines mordiendo su vulnerabilidad. Fuera, la tormenta amainó lo suficiente para que Thorn pudiera regresar, su silueta recortada contra la puerta de cristal. La sirvienta se levantó de un salto, inclinando la cabeza antes de escabullirse en silencio, dejando a Elara expuesta. Thorn entró, el agua goteando de su armadura, y se detuvo ante ella, su expresión una máscara de control fracturada por el hambre en sus ojos. «Elara», dijo, su voz ronca, extendiendo una mano para ayudarla a levantarse. Ella la tomó, y el contacto envió una corriente cálida a través de su cuerpo, disipando el frío. Estaban solos ahora, el mundo reducido al latido compartido de sus corazones. El guardia vivirá, pero la amenaza crece. Draven usa rumores para debilitarme. Rumores sobre nosotros. Ella alzó la vista, sus ojos verdes encontrando los ámbar de él, brillantes en la penumbra. Entonces, detengámoslo aquí, susurró, su mano apretando la de él con una audacia nacida del deseo. Muéstrame cómo ser fuerte, Thorn. Enséñame a no temer este lazo. Él la atrajo contra su pecho, su aliento cálido en su cabello. No es miedo lo que siento por ti, Omega, es necesidad. Sus labios rozaron su sien, descendiendo por su cuello en besos suaves que la hicieron jadear. El aroma de ella, jazmín y nieve fresca, lo embriagaba, despertando a la bestia en su interior. Sus manos exploraron su espalda, trazando curvas con una ternura posesiva, mientras el beso se profundizaba, un baile de lenguas que evocaba promesas de noches eternas. Elara se rindió, sus dedos enredándose en su cabello húmedo, el calor de su cuerpo fundiéndose con el frío del jardín. Por un momento, la rebelión se desvaneció. Solo existían ellos, unidos por un hilo primal que ignoraba rangos y leyes. Pero un golpe distante en la puerta, un mensajero jadeante, rompió el hechizo. Thorn maldijo, apartándose con reticencia, sus ojos oscurecidos por la frustración. «Quédate segura», murmuró rozando sus labios una última vez. «Esto solo comienza, Elara. Te reclamaré, y que el pack tiemble». Ella asintió, el cuerpo aún vibrando con su toque mientras él se iba. Sola de nuevo, Elara sintió el lazo fortalecerse, un ancla en la tormenta. Pero en las sombras de la fortaleza, el beta leal a Draven observaba, su sonrisa torcida prometiendo caos. La traición se cernía, y el deseo de Elara y Thorn podía ser la salvación, o la llama que lo consumiera todo. La noche se cerraba, cargada de secretos y sombras que susurraban en el viento helado. La tormenta había cedido a un silencio opresivo, roto solo por el crujido ocasional de la nieve, asentándose sobre las murallas de la fortaleza de luna plateada. Las montañas de hielo eterno se erguían como guardianes mudos, sus picos envueltos en una niebla azulada que ocultaba los cañones resonantes, donde los espíritus aún susurraban ecos de batallas antiguas. Dentro de la fortaleza, el aire estaba cargado de tensión. Los betas patrullaban los pasillos con antorchas que proyectaban sombras alargadas, y el aroma de la sangre del guardia herido persistía como un recordatorio de la fragilidad del reino. Thorn caminaba con pasos pesados por los corredores subterráneos, su mente dividida entre el deber y el lazo que lo ataba a Elara. Cada paso resonaba como un tambor de guerra en su pecho, pero el calor de su beso en los jardines lo perseguía, un fuego que desafiaba el frío eterno. Elara, por su parte, no podía regresar a las cocinas. Sus pies la llevaron en cambio a las antiguas ruinas interiores, un laberinto de salas olvidadas bajo la fortaleza, donde las runas lunares grabadas en las paredes brillaban tenuemente con la luz filtrada de la luna menguante. El lugar era un santuario prohibido para los sirvientes, un eco de los ancestros que habían forjado el pack en rituales de sangre y unión. Se acurrucó contra una columna de hielo eternamente congelada, su cuerpo aún vibrando con el toque de Thorn, sus labios
hinchados por el beso, ardían con un anhelo que la hacía temblar. «Te reclamaré», había prometido él, y esas palabras se enredaban en su mente como raíces en la tierra helada. Pero el miedo la atenazaba, su linaje exiliado la convertía en una amenaza, una excusa para que Draven avivara la rebelión. ¿Podía un lazo de la luna superar las cadenas de la jerarquía? Un rumor de pasos la sacó de su trance. Thorn apareció en la entrada de la sala, su silueta imponente recortada contra la penumbra, el agua de la nieve derretida goteando de su armadura. Sus ojos ámbar la encontraron de inmediato, como si el lazo los guiara en la oscuridad. «Elara», murmuró su voz un ronroneo grave que reverberó en las paredes de piedra. Cerró la distancia con pasos deliberados, cada uno cargado de una intensidad que hacía que el aire se espesara. Ella se levantó, el corazón latiéndole con fuerza, pero no retrocedió. En cambio, extendió una mano temblorosa, rozando su pecho cubierto de cuero. «Mi rey». «Thorn», susurró, usando su nombre por primera vez, un acto de intimidad que rompió las barreras formales. Su toque fue audaz, trazando la línea de su mandíbula, sintiendo el pulso acelerado bajo su piel. El aroma de él, pino helado y tormenta primal, la envolvió, despertando un calor que se extendía por su vientre como lava bajo la nieve. «No puedo dejar de pensarte. Este deseo me consume». Él gruñó, un sonido bajo y posesivo, que vibró en su pecho, atrayéndola contra él con un brazo firme alrededor de su cintura. Sus labios capturaron los de ella en un beso profundo, hambriento, que borró el frío de las ruinas. Sus lenguas se entrelazaron en un baile sensual, explorando con una urgencia nacida de la prohibición. Las manos de Thorn se deslizaron por su espalda, presionándola más cerca, hasta que sus cuerpos se fundieron en un abrazo que hacía que el mundo se desvaneciera. Elara jadeó contra su boca, sus dedos enredándose en su cabello oscuro, tirando suavemente para profundizar el beso. El lazo de la luna pulsaba entre ellos, un hilo invisible que sincronizaba sus latidos, avivando un fuego que amenazaba con incendiar las sombras. Pero Thorn se apartó ligeramente, su aliento entrecortado rozando su piel. Sus ojos ámbar, oscurecidos por la lujuria, la escudriñaron con una mezcla de ternura y ferocidad. «No aquí, no así», dijo, su voz ronca, mientras su pulgar trazaba el contorno de sus labios hinchados. «Te deseo con todo mi ser, Elara, pero el Pack nos observa. Draven usa esto contra mí. Sus espías susurran que me debilito por una Omega indigna. Si nos descubren ahora, antes de que pueda aplastar la rebelión, todo se perderá». Ella asintió, pero el rechazo del momento la dejó con un vacío ardiente en el pecho. Apoyó la frente contra la de él, inhalando su esencia para anclarse. «Entonces, ayúdame a ser fuerte», susurró su mano descendiendo por su torso, sintiendo los músculos tensos bajo la armadura. «Enséñame a combatir este miedo, a abrazar lo que somos. Mi linaje me ha marcado como exiliada, pero contigo. Siento que puedo romper las cadenas». Thorn la besó de nuevo, esta vez con una lentitud deliberada, sus labios explorando su cuello, dejando un rastro de calor que la hizo arquearse contra él. «Eres más que tu sangre, Omega», murmuró contra su piel, su aliento cálido enviando escalofríos por su espina dorsal. «Eres el fuego que ilumina estas montañas oscuras. Mañana, cuando el sol rompa la niebla, te mostraré el ritual de unión en las ruinas superiores. Pero esta noche, quédate conmigo, aunque sea en las sombras». Se sentaron en el suelo helado, envueltos en su capa de piel negra, sus cuerpos entrelazados en un abrazo que era tanto consuelo como seducción. Elara apoyó la cabeza en su pecho, escuchando el latido constante de su corazón, mientras él le contaba historias de sus ancestros, alfas que habían desafiado leyes por lazos de la luna, forjando alianzas que salvaron el Pack de maldiciones peores que la de Draven. Sus palabras eran un bálsamo, pero también un recordatorio del peligro. Fuera, los vientos susurraban advertencias, y en los cañones, los exploradores de Draven se acercaban, sus aullidos lejanos como promesas de caos. De repente, un eco distante rompió la intimidad, un grito ahogado desde los pasillos superiores.
Thorn se tensó, sus colmillos asomando en una mueca de alerta. «Quédate aquí», ordenó, poniéndose de pie con gracia felina. Pero antes de irse, la besó con urgencia, sus manos enmarcando su rostro. «Sobrevive esta noche, Elara, por nosotros». Ella lo vio desaparecer en la oscuridad, el corazón apretado por el temor. Sola en las ruinas, sintió el lazo tironear con más fuerza, un dolor dulce que la unía a él incluso en la distancia. Pero no estaba sola por mucho tiempo. Un beta traidor oculto en las sombras emergió con una daga reluciente, sus ojos brillando con la marca de Draven, una cicatriz plateada. «La Omega del Rey», siseó su voz un veneno helado. «Serás el cebo para romperlo». Elara se levantó, el miedo transformándose en una furia primal que despertaba su loba interior. No era solo una sirvienta. El lazo con Thorn le daba fuerza, un rugido que brotaba de su garganta. Luchó con uñas y dientes, arañando su rostro mientras él la acorralaba contra la columna. El caos estalló en gruñidos y golpes, la sangre salpicando las runas que brillaban con furia renovada. Su grito de auxilio resonó, atrayendo a Thorn de vuelta justo a tiempo. El rey irrumpió como una tormenta, derribando al traidor con un golpe brutal que crujió huesos. La daga cayó, y Thorn lo remató con colmillos hundidos en su cuello, el aroma de la muerte llenando la sala. Jadeante, se volvió hacia Elara, que yacía magullada pero viva, una herida superficial en su brazo sangrando. «Estás a salvo», gruñó arrodillándose para lamer la herida con ternura instintiva, sellándola con su saliva alfa. Ella lo abrazó, temblando contra su pecho. «Lo mataste por mí», susurró, las lágrimas mezclándose con la sangre. «Maté por nosotros», corrigió él, su voz un voto solemne. «Pero esto es solo el comienzo. Draven vendrá al amanecer. Prepárate, mi mate. Mañana reclamaremos nuestro destino». La noche se cerraba con un velo de sangre y deseo, las montañas susurrando promesas de batalla y unión. Elara sintió el lazo fortalecerse, un faro en la oscuridad, pero el precio de su amor se volvía cada vez más alto. La rebelión rugía a las puertas, y con ella el verdadero rostro de la traición. El alba se filtraba a través de la niebla azulada que envolvía las montañas de hielo eterno, tiñendo los picos de un gris perla que contrastaba con el rojo de la sangre seca en las ruinas subterráneas. El viento había cesado, dejando un silencio sepulcral roto, solo por el crujido de la nieve, bajo las botas de los guerreros que se reunían en los parapetos de la fortaleza de Luna Plateada. Thorn se erguía en el centro del patio principal, su armadura de cuero reforzado reluciendo bajo la luz tenue, los colmillos asomando en una mueca de determinación. El lazo con Elara pulsaba en su sangre como un tambor de guerra, fortaleciéndolo más que cualquier ritual ancestral. La había dejado en las salas superiores, custodiada por betas leales, pero su aroma persistía en su piel, un recordatorio ardiente de lo que estaba en juego. Elara observaba desde una ventana alta, su brazo vendado con tiras de piel de lobo, el dolor un eco distante comparado con el torbellino en su pecho. La noche anterior había sido un bautismo de fuego. El traidor muerto a sus pies, el beso de Thorn sellando su herida con una ternura que la había hecho jadear. Ahora, con el sol rompiendo la niebla, sentía el tirón del lazo intensificarse, un llamado primal que la unía a él incluso en la distancia. Su linaje exiliado ya no era una cadena, era un escudo, forjado en el deseo que compartían. «Sobrevive esta noche por nosotros», había dicho él, y ella lo haría, no como una Omega sumisa, sino como su igual en la batalla que se avecinaba. Abajo, los betas formaban filas, sus aullidos sincronizados elevándose al cielo como un himno de lealtad. Thorn alzó la mano silenciándolos, su voz resonando como un trueno. «Draven viene por mi corona, por nuestra sangre. Pero hoy mostramos que el pack no se rompe por traidores, por la luna y por el lazo que nos une». Sus ojos ámbar barrieron a los guerreros, deteniéndose en la figura solitaria en la ventana. Elara. Un gruñido bajo escapó de su garganta, un voto silencioso que la hizo temblar de anhelo. El enemigo surgió de los cañones resonantes,
como sombras vivientes. Draven, al frente, su cicatriz plateada brillando bajo la luz naciente, flanqueado por una docena de betas renegados, sus ojos inyectados en rabia y ambición. El traidor había sido solo el primero. Ahora, el rencor de años atrás, la humillación cuando Thorn lo despojó de su rango por codiciar una unión real, explotaba en un asalto frontal. «¡Ríndete, Alfa!», aulló Draven, su voz un eco deformado por el viento residual. «Tu debilidad por esa Omega exiliada nos condena a todos. El Pack necesita fuerza, no caprichos lunares». Thorn rió, un sonido áspero y desafiante que reverberó en las murallas. «La fuerza no nace de la traición, Draven. Nace del lazo que tú nunca entenderás». Saltó del parapeto con gracia felina, aterrizando en la nieve, con un impacto que levantó una nube de polvo helado. Sus guerreros lo siguieron, un torrente de colmillos y garras que chocó contra los renegados en un caos de gruñidos y sangre. El aire se llenó del hedor metálico del combate, cuerpos chocando, nieve tiñéndose de rojo, aullidos de dolor y furia entremezclándose con el susurro de los espíritus en las piedras. El ara no podía quedarse atrás. El lazo la impulsaba, un fuego que avivaba su loba interior. Bajó las escaleras a toda prisa, ignorando las protestas de los guardias, y emergió al patio con una daga improvisada en la mano, el arma del traidor, reclamada como trofeo. El frío mordía su piel, pero el calor de su determinación la impulsaba hacia el fragor. Vio a Thorn en el centro, derribando a dos betas con golpes brutales, su cuerpo un torbellino de poder primal. Draven lo embistió, sus garras rasgando el aire, pero Thorn lo esquivó, contraatacando con un zarpazo que abrió una herida profunda en el hombro del traidor. «Ella te ha envenenado», siseó Draven jadeante, su sangre goteando en la nieve. «Una Omega desechada, no digna de tu sangre real». Thorn gruñó, sus ojos ámbar llameando. «El ara es mi mate. Su fuego salva este Pack, no lo destruye». En ese instante, ella llegó a su lado, jadeante, posicionándose para flanquear al enemigo. Draven la vio y rió con desprecio, pero el ara no vaciló. Lanzó la daga con precisión nacida del instinto, hiriéndolo en la pierna y haciéndolo tambalear. Thorn aprovechó el momento, hundiendo sus colmillos en el cuello expuesto de Draven. El traidor se convulsionó, su cuerpo cayendo inerte en la nieve, el silencio cayendo sobre el campo como un manto. Los renegados restantes se rindieron, arrodillándose ante el Alfa victorioso, sus aullidos de sumisión elevándose al cielo. Thorn se irguió, cubierto de sangre y sudor, su pecho agitado. Sus ojos buscaron a el ara, y en un movimiento fluido, la atrajo contra él, ignorando las miradas de los betas. «Lo hicimos», susurró ella, su voz temblorosa, las manos manchadas de nieve y sangre aferrándose a su armadura. «No solo lo», corrigió él, su aliento cálido contra su oreja, mientras el sol ascendía bañándolos en luz dorada. «Te reclamé en la batalla, como la luna manda». Sus labios capturaron los de ella en un beso profundo, posesivo, que sellaba el lazo ante el Pack entero. El ara se rindió, su cuerpo fundiéndose con el de él, el deseo fluyendo como un río desbordado. Los betas aullaron en aprobación, el eco resonando en los cañones, un nuevo juramento de lealtad forjado en victoria y unión. Horas después, en las ruinas superiores, bajo la luz de la luna menguante que se colaba por grietas en el hielo, Thorn y el ara se arrodillaron ante el altar ancestral. Sus manos entrelazadas, cortadas en un ritual de sangre, gotearon sobre las runas que brillaban con poder eterno. «Eres mía, y yo tuyo», gruñó él, su voz ronca de pasión, mientras la atraía sobre el lecho de pieles extendido en el suelo helado. Sus cuerpos se unieron en un baile sensual, lento y ardiente, explorando cada curva y secreto con ternura feroz. El ara jadeó contra su cuello, sus uñas marcando su espalda, el placer construyéndose como una tormenta que rompía las últimas cadenas de su pasado. El lazo se completó en un clímax de aullidos compartidos, un éxtasis que sacudió las montañas. Exhaustos, yacieron entrelazados,
el calor de sus cuerpos disipando el frío eterno. «Ya no tengo miedo», susurró ella, trazando la línea de su mandíbula con un dedo tembloroso. «Contigo soy libre». Thorn la besó con gentileza, sus ojos ámbar suaves por primera vez. Y yo, completo. El pack renace con nosotros. Fuera, los vientos susurraban bendiciones, los espíritus de los ancestros callando en paz. La fortaleza de Luna Plateada se erguía más fuerte, un bastión de amor prohibido transformado en legado eterno. En las sombras de las montañas, el deseo había vencido a la traición, tejiendo un futuro de pasión y poder inquebrantable.